Waromo medde. Walego Rwot, wangeyo ni niyene en tye makwo boti ka yweyi dong ki peko me lobo. Kome tye i kinwa en weko dano mapol ma nongo cwinygi otur. Walegi, ai Rwot, ibin ibed kacel kedwa kun idi cwinywa ducu kacel acel. Deyo obed boti, walego ki gen ki niye i nying Yecu Kricito. Amen. Wabimedde ki lega. Watwero tero iye gin mo. Rwot omiyo ladit man i kinwa, Rwot okwanye bene. Gipwoyo nying Rwot. Kadi to, kadi kwo, kadi lumarika, kadi two, kadi jami ma tye koni, kadi jami ma mito bino, kadi niyito malo, kadi nilor piny, kadi kit ginaketa mukene ducu pe bitwero pokowa ki mar pa Lubanga ma tye i Yecu Kricito Rwotwa. Waye ni Yecu oto dok ocer woko, dok bibedo kit man pi jo ducu ma gito i Rwot. Lubanga bimiyo dok gikwo kacel ki Yecu. Pi man, wabibedo kacel ki Rwot i kare ducu. Wacuko wunu cwinywa ki lok magi. Wabimedde ki cung ka kikwano dok. Yecu. Jabuli-wa tye Jabuli 23. Our Psalms reading is taken from Psalm 23. I'm reading in Luo version. Akwano, Rwot aye lakwatta, kom tyeng acel. Rwot aye lakwatta ma kwayo an, pe tye gin mo ma birem bota. En miyo abuto i olet maber, en tera i wang pii mangic. En roco kwona doko nyen, en tera miyo abedo ki kit kwo ma atir pi nyinge kene keken. Kadi bed awot i nota me tipo to, Pe abilworo gin mo marac mo, pien in itye kweda. Tongi ki odoni me kwat gimiyo cwinya bedo tek. Iketo meja me cam i nyima, ma onongo lukwo mera bene gineno. Ijola maber kun iwiro wiya ki moo, kikobona bene opong woko libye. Adada, berri ki kicani bibedo i koma pi kare me kwona ducu, dok abibedo i ot pa Rwot matwal. Wabiribbe deyo, deyo obed bot Won, ki bot Wod, ki bot Cwiny Maleng, macalo tye con ki con, ci tye kumeno nio koni, ci bibedo kameno nino ma pe otum. Amen. Wabibedo. Pa latit lok. Ka itye ki order of service, you can open page 4, page angwen, latit lok cura abiro, okwano i kom tyeng acel nio kwede i abiro. Ber me ryeko. Bedo ki nying maber kato moo me wel ma ngwece kur, ki nino me to pa dano ber kato nino ma ginywale iye. Bedo ber me cito i ot ka ma dano tye iye ka kumu pi to, kato ma icito i ot ma kiyubo iye karama, pien to aye agikki pa dano ducu. Jo makwo gibipo i lok man dok gibiketo cwinygi iye. Cwercwiny ber kato nyero. Cwercwiny miyo wangi nen ki can, ento miyo niang matut bot dano. Tam pa dano maryek rwatte ki tam pa jo ma gitye ka kumu i ot. Ento luming tamgi rwatte ki tam pa jo ma gitye i ot ka ma kinongo iye yomcwiny. Ka dano owinyo juk pa ngat maryek ber kato ma en obedo ka winyo wer pa luming. Nyero pa luming bedo gin ma obedo gin ma konye pe. Cal ki yen okuto ma kirwako i mac i te agulu dek ma wang mwoc lirwatrwat. Dano maryek ka uno dano lokke doko ngat ma laming, dok gamo lim me wilo dano i mung, dok gamo lim me wilo dano i mung. Balo tam pa dano woko. Man lok pa Lubanga. I gin ducu, Lubanga tiyo pi kelo gin maber ki jo ducu ma gimare, jo ma en olwongogi kit macalo en oyubo, jo ma yam en ongeyogi con, omoko bene ni myero gunywak cal pa Wode, wek omi Wode obed latin kayo i kin utmego mapol. Jo ma yam en omoko tamme i komgi con, gin aye bene en olwongogi, jo ma en olwongogi, okwanogi ni kitgi atir, jo ma dong okwanogi ni kitgi atir, omiyo deyo botgi. Wabiwaco ango mono dok i kom lok man? Ka Lubanga tye tung botwa, Ci anga ma lakworwa? En yam pe oweko Wode kikome, ento omiyo pi wan ducu. Pe bene dong bimiyowa jami ducu kacel kwede? Anga mono ma bipido ki jo ma Lubanga dong otyeko yerogi? Lubanga aye ma okwanogi ni kitgi atir. Anga ma twero ngolo kop loyogi? Kricito Yecu aye yam oto, dok okato meno yam kicere woko. En bene tye obedo i kabedo me deyo ka nget Lubanga yo tung acuc. En aye ma bako doge piwa. Anga ma bipokowa ki i kom mar pa Kricito? Neno can, nyo kumu, nyo ayelayela, nyo kec, nyo bedo munero, nyo gin marac, nyo pala lucwan? Kit macalo yam kicoyo ni, Gibedo ka nekowa dyeceng jwi piri, gikwanowa macalo romi me aneka. Ento gin magi ducu watye ka loyogi matek pi ngat ma en omarowa-ni. Pien angeyo ada ni, kadi to, kadi kwo, kadi lamalaika, kadi luloc, kadi gin ma tye i kare man, kadi gin ma myero bino, kadi teko, kadi gin mo ma tye i polo, kadi gin ma tye piny, kadi gin mo keken i kom ginaketa ducu, pe bibedo ki twero mo ma pokowa woko ki i kom mar pa Lubanga ma tye i Yecu Kricito Rwotwa. Lukricitayo, man lok pa Lubanga. Mukene kore ki kore, coc ma an abikwano-ni. Ka wuneno i Order of Service, kicoyo ca mito correcting kiti. En nyen Ogwang Clipper. Laditwa ma tye ma obino ka nyuto woro me agikki i kome-ni. Kit me kwan pe ocito i cukul kit ma i kare-ni wan wakwano ci wanongo kwede catifiket me kwan-ni. Pol lapwonnye onongo ki wang oo. Ka ma en obedo iye, gang ma mege, ki ka ma kilwongo ni Oluke Opong ma tye i Gerigeri Sub-County i Agago District. En ka ma kinywale en iye eno. Nino me nywale obedo nino acel me dwe me acel, mwaka alip 1435. En aye olube opong ka ka ma wabicwalo kom lyel ki ngeye iye-ni. En kinywale paco, pe kinywale i ot yat kanyo mo keken. Kakane, wonne, Nye Nakuconi Bala, ma a ki i kaka pa Badiang. Minne, nye Angom Dolopina Lyelli, ma a ki i Uyima Clan. Lunyodone onywalo gin aboro. I kare ma coyo gin-ni i mwaka alip aryo ki apar aboro, loko kwone-ni onongo dong gin aryo, en ki laminne ma nye Nekulina Kot. Wabinyute ka dano oo gang kun ma kinyome i kaka pa olube agoro. Co ma nyutti nongo dong lamine odong kene i kom litino ma kinywalogi-ni. En obedo ki kara, onywalo litino aryo, acel nye Okec ki acel nye Okomajoc. En ma onongo dong tye ka bedo gang kun-ni en aye Okec Joc. Acelle ma nyinge Okeci, kare mo ojong i kare mo otita ni ngo ocobo bote ci dong tye ki goro manok. I kare ma en tye ka twone ni bene latin ca tye ki goro ci wubineno komgi ki kunu. Ento i kwone macalo babu makwiri, ogwoko jo mapol tutwal ma dong i Acholi i tekwaro walwongo ni litinone. Kit me wer. En otita ni ecako pwonyo gono na i mwaka 1954. I kare ma onongo ekwalo naa pa wonne, owaco ni wonne onongo goyo ngo? Naa. Ka wonne ocito ka i poto, en kwalo naa pa wonne wot i pwonyo. Ka ce wonne odwogo, nongo kita latin pwonyo ki jami nongo bal mo tye manok. Tiko owaco ni, Ah! Man in ituko ki lago werra-ni? En waco, Ee, Abana, atemo, amito pwonyo kit ma in igene-ni. En kit ma en opwonyo ki wer ma mege eno. I mwaka 1958, en aye werne me namba acel okatti, dok bene wer-ni. Ogoyo ma lubbe ki gin ma onongo tye ka timme i kare-nu. Wer-ri kilwongo ni ngo? Bonyo lagara. En otitta ni bonyo nyo ni anyangi ma camo cam-mi onongo tye kwone aryo, acel ma kilwongo ni bonyo lagara ki bonyo abum. Ento en owaco ni moni ma kilwongo ni lagara-ni camo cam mogo weng naka ki i lwite, ento moni ma kilwongo ni abum-mi pe dok rac tutwal. Mwodo pote keken ci gin mukene kwo. Ci wene me nyuto kwirine ogoyo ma lubbe ki gin ma tye ka timme i te kare-nu. Wene mukene ma en ogoyo, ogoyo i kom maro. Wun wungeyo kiwaco ni maro mukene loko calo otel kot. Kiwaco ni maro ca loko calo otel kot. Otel kot winyo man ma ka kara kot tye ka mito poto-ni, En tyeko kok tutwal-li ci owaco ni marone pingo loko kiti co otugi gono marone cut. Ki i nge ogoyo wer ma kiwaco ni can lubo kora kit aruk cut. Mano tye ka nyuto kit ma can nyo ma kilwongo ni kec lubo kedi. Kadi irukke cut ka kec owaco ilub kori pwod lubo. Dok mukene ogoyo ni bedo woko ma kikero akera. Ni kadi ibed i rok, ka ce dano pe mari kunnu, konye pe me kerre, myero inen ngo? Mac otur. Ki i ngeye, en owaco ni, Kare ma pud kwo, myero wadwok pwoc madit tutwal bot muzee ma kilwongo ni Apollo Lawoko i kare ca nongo tye i redio Uganda. En aye ngat me namba acel ma oketo werne i recording oweko werne ocako winye woko. En bene owaco ni, Wer ma onongo en dong emaro loyo en aye ma kiwaco ni ngom kwarwa tye malo, ngom kwarwa tye agago. En owaco ni, Pol kare en ebedo kit tum, ebedo woko kabedo mapol ci onongo iparo paco mada. Ci i kare ma dong idok paco, itamo ni iyok wer ma kilwongo ni ngom kwarwa. Wun wuwinyo ka jo ma ngeyo wer na. Co i mwaka alip 2017, en dong odok paco lube ka ka ma obikano kome iye-ni. Co ki yomcwiny dong otyeko reciting gono wer-nu me yomo cwinye. I kare ma en onongo bene kwo, owaco ni President Amin onongo cawa kene layela ci itamo ni pe biweko Amin onono. Ogoyo wer mo woko i kom Amin ci owaco ni kadi woto ngany ngany, Kampala loko ki leb Acholi, Kampala dong ki wan ni Amin odoko tye ka mito kato woko ca weng ka itimo manok nyono dine ci owaco ni pe weke nono. Ogoyo Amin no. En wer nongo oweko manok kono onongo kwone orweny wa i te kare-nu, ento Lacwec okonye pien ni i kare-nu ngat mo okwilo Amin mung me wer-nu ci Amin ocwalo mony me cito ka make. Onongo en tiyo i Kitgum Hilltop Hotel. Tic ma en otiyo me miyo dano yomcwiny ka welo obino, muni obino kono jo ma tye ka bino i gure hotel. Ci ticce-nu me minigi entertainment en ki wer ma mege matino tino. Ento pi gum maber, en owacca ni lareme mo ma nyinge Omoya a ki i Paibona, gudo kany, owinyo mungo, ma owinyo mungo ci owacce yen kibibino ka tic i kome. Owacce ni opipic, owaco ki leb acwiny ni opipic. Opipic obedo gin ma wuneno ma wire i wi yamo-ni. Ka latin gweno tye, timo ki malo ci bino ma cito cito woko kede. Co, wod pa Ibona-ni oweko en ori i lobo me kwale mungu. Ci i kare-nu ma lumony jo onongo myero cito timo areny i kome ki jo mukene, oo, en i Hilltop ka onongo gin tye iye-ni, Gubino bene ci kitugi penyo en kacel ki maneja me otel-lu ma onongo lok tye ni opipic oyutgio wek pe oywe woko i kabedo me kuc-ci. Ci i kare ma kipenye, openyo ni, A, wan wamito lago wer moni ma nyinge Ojwang Clipper-ni? En ikome aye gamo. Ci waco aa laco nongo pe kany kome peke. Ento waco kit onongo en tye lwi kwede peke, cente mo bene onongo peke i jebane. Ci dong jo-ni gubedo waco ni ok, ka dong gitye manager kono, waco manager bene wun wulonyo yo en ocito i kacokke mo manok. Ci dong gin omedde ki bedo kenyo, en tye ki diro mapol. I kin dirone, waci nongo ingeyo kit me gono bongo wek dano gurukke suit maleng. Jo ca-ni gulege bene wa a wek konywa kong olwokkiwa, lwokkiwa bongiwa kit ma ka dano ocito i otel nongo cawa pe me gine. Ciling ma dong jo-nu ocule pi tiyo tic maber me lwoko bongo, en aye gin mukonye me lwi. Olwi dong ki nge en cente ni otiyo ki ngo me yito mutoka. Manager mo onongo myero ginek gin ni kede ni bene en dong ocwalo lok wa in pe ngol kany ibi yuti ko. Ento oneno jo mapol lamego parliament mo macon me tung malo botwa gago nye Jim Obonyo gin obedo i kin jo ma gimakogi ci ineno ka gimakogi ketogi ka maleng so ka kenyo en dong kingiyo lwi. Ki ka kenyo en otute ogoyo wer ma rom 458. I kare ma Muzee Kiliba to-ni, onongo ogoyo wer 458. Dok bene wer-ni weng pati wer me yet, pati wer me caro, wer me minowa pwony. Ka oroto obedo i YouTube, watye ka temo me keto ningo werne weng obed doko kacel. I dye gudo kany, ngat ma kilwongo ni Akanya ngo ominiwa living testimony ni en eculo litinone i kwan pi wer pa cato wer pa ngo Liba. Mano tye i kin jo ma lurem ma achievement ma nongo wangeyo ni en tye kwede. I i mwaka alip acel ki 1956 me o i 57 en opwonyo kit me gono gita. Ci i kare ma pyem timme i kumalo i Acholi Sub-Region kany, en doki aye oloyo i kom kit me goco-nu ki i kumalo me Uganda kulu. Ngat ma obedo ka pyem kwede aye lyel pa Nekorari oye man lareme i lok me pyem wer me gita. En pe ogik ki mano keken, gono wer larakaraka i mwaka 1956 nio i 62, en otamo ni kong dok etem goco i yo mukene. En ogoyo wer rap dok bene onongo ngat mo ma romo pyem kwede. I kin gang onongo kineno en macalo oteka mada. Ento macalo lago wer, en owacca ni lebe onongo tye maber tutwal. Ka ingole i nyime ma pe in laco kikome, en iwere o. Ci obedo owacciwa ni tye laco mo nyinge Opio onongo tye i Lacek. Lacek tye paco twa liro pa luo kuca. Opio onongo gin obedo ka pyem gin ni kede ni kineno anga ma oteka ci gin iwaco ni gibipyem ki leb pe gigone ki cing ki boxing nyo ki lut. Igoyo Opio i kare ma pyem larakaraka tye ma naka mon weng weyo Opio aweya mano aye yomcwiny ki talent ma en tye kede. Ci apenyo an ni Mose pingo igoyo Opio ni Opio onongo lapyem marac so En ka otamo gin mo-ni, keto oko i tic, dok bene pwony kikome kato iye. Ci owaco ni me pwony Opio, Opio obino ka kwano kica bote, gucito wa bot Jago kilomita ma romo apar kulu. Laco ni wan dong pe ngo wabiyete, dok bene wan pe wabilwenyo. Opio oa ki kanya atir, ocito owilo ki dano kongo kwero ma tye te larakaraka-ni weng. Twai wun dong buru mato weng. Man me nyuto ni ngo? Wan waribbe dong banya mo pe me mono i kinwa. So mano en aye wiye wiye fan ma en making. I mwaka 1962, en bene doki ocako myel group me myel dingi dingi. En eno bene obino cwale woko ki i kom talent ma mege-nu, ocito wa woko i Cairo, Ejipt, ka ma me gocone omedde iye. Rekode ma odong maber i Uganda, gurup ma kilwongo ni Heartbeat Africa en aye lacako. Atamo pol pa dano pe ngeyo ka onongo lok me corporate rights tye, onongo magoba ma cawa-ni nongo kele ningo dong myero guwot icito bote. Wun wungeyo Heartbeat Africa polle tye Kampala, gin tye ke lok me entertainment matek tutwal. So gin ma atamo en owacca bene eno ma pire tek. En owaco ni i kare me kwone, onongo en pyem myel tye, myel got, myel kac, myel keny, larakaraka. En onongo etiyo ki diro ma Lubanga omiye me tito lok, mino pwony kore ki kore ma lubbe ki eno. En owaco ni myel got obedo myel ma mon madongo polle timo me yenyo kot. Mukene myel kac mano me dwoko pwoc ci atamo pol awene onongo tye ma lubbe ki pwony madit tutwal. Kit me tic, en polle pe otiyo tic me opic tutwal. En dirone aye oweko onongo kare me tic. Oweko i mwaka alip acel ki 471 nyo 74, kare ma en tye ka tic en i Hilltop Hotel me mino entertain yomcwiny bot wele. En ticce ma dong dyere iye eno. Ki i nge, i mwaka 1986 me 81, en otiyo macalo Daktar me kin gang, man ma kilwongo ni nursing assistant. Lweny onongo tye matek, daktarre ongweco woko ki ot yat. Ento cwinye obedo matek, ocito ka miyo kony me mato lurek, tingo lurek cwalogi wek gin gunong kony me yat. Atamo eno dyere mada i kwo ma mege ma en otimo. I mwaka 1994, en obedo mere dong me miyo tam lok me tekwaro tutwal. Tutwalle obedo ka lok lok me two Lubanga, man ma ilwongo ni two cola. Polle nongo miyo dano tam ki kony i kit me two-nu ki ka two otongo ngat mo. En onongo ngeyo kit me ngo konyo mino first aid ki lok man me yaco ka gwok peko mo tye onongo tye ki tye lacolo ma miyo kony matek mada opwonyo pwonyo tuko mapol calo tuko cobo lawala ma oweko kome obedo mayot ki bene obedo ki lurem mapol matek tutwal. Ki tic ma en otimo mukene, en bene obedo i mony. Ento mony ma obedo iye-ni pe obedo mitine. Kare ma kineno ni en ka owoto dwone, dano winyo dwone, kiwacce kicwale, kikete tetek me bedo i mony. Man odonyo ki i Moroto ci ocito obedo pole tung Mbale, en aye tic ma Macalo lawer, lamony, latin ma tye ki diro, en okonyo lobo Uganda iye. Kare ma waloko kwede me agikki, owaco ni myero kitit pi dano ni wamaro kakawa, wamaro tekwarowa, dok bene wamaro ka ma waa ki iye, kadi bed ni ilony rom kwene. Kwan rom kwene? Wii pe owil ki ka ma in ia ki iye. So atamo, in summary, this message was we should love our culture, have all respect for the old, love and never forget our roots even if we attain bigger status. In his life, he has achieved it all. We have seen it and we give glory to God for all that he has done in his life and at this point tutwal. ni kit ma wan wangeyo kwede kare eni ma wan watye iye ni gimiyo kare ki family dano ma kilwongo ni guloki. Walego ni obed manok wek pe watiyo ki cawa marac. Gipwo Lubanga. Wapwoyo Lubanga. En ngeyo ngo ma wan watye ka wok iye i ngom kany. Wabibedo ki lok ma a ki bot dano aryo keken. Me acel, wabineko lok ma a ki i ot pa Luciga-moyo owiny dolo biloke, ci dong wadwoko woko bot lutellegi. Alego ladit Okwonga me bino lok ki lukuku. Gin otamo ni wan waribbe kacel macalo lutinone. Gilwonga ni Okwonga David Atim, abedo omin the late Pangilipa. Naka ni kitemo kwano the family line up, an babana aye dit bot won Pangilipa. Babana kilwongo ni Opio Engineer, en aye dit ka dong kinywalo naka Sodi Bala obuto Pangilipa. Kwarowa kilwongo ni Agwena Aluku ma latin jo niang. So an abino kany ka macalo lawang ot to, aolo wu ma Rwot me kaka pa jang gucwala myero abin wek water gen maber. Atamo ni pa Lubanga me ma tye ki lok mapol. Amito cwalo pwoc madit tutwal i yub eni, tutwalle ladit langol kop madit ma mego me Uganda. En obedo latin paco. Lubanga omedde gum, pien man obedo yub ma mege nicakke wa ma two omako laticci, ci okwanyo twerreo ki botwa, en ogwoko nio wa nino mo o i agikki ma Lubanga oyubo. Co pwoc madit gin boti, wan dong pe watye ki gum mo me miyo pa gin mo mapat ki kwoyo piny. Kwoyo twatwal, an kono abedo lapwony me praimari, dong atye retired mwaka mukato kun atye gang ki 2 years. Dong i gang mo ot to ni an ka adong kena. I doggola me ot to pa ot pa Nabasoni Obana ma atye ni Ogwang Lipa, ki dong an bene adong kena i ot pa Opiyo Cinia ma omin Nabasoni Obana, wan dong odong wan aryo. Obedo can ma aloko ni dong atye kena ma dong an abidoro gang kenyo. I pak Rwotwa Yecu Kricito, cwinya tek pien aneno wun Acholi wuribbe. Cwinya tek, gin mo ma an alworo ni gang keda adongo iye kena pe tye. Ci wamedde ki ribbe eni, ajolowu nio ka jo mukene bene mapol gubio gang kunnu. Lubanga omeddiwa gum wek wao gang maber. Apwoyo matek. Ka ingeyo Pilipo matut, ka ilwodo gin ma Pilipo otimo i lobo, ci iye ni Lubanga kara pe oti i kare pa jo Icrael keken. Wa i karewa eni, Lubanga pud cwalo luprofeta, pud cwalo lukwenane me tic i kin dano. Ento wan ki kitwa-ni, ki wangwa mucorre-o-ni, pe waneno. Cawa mukene wapo dong ni tam tam nongo laprofeta dong tye ka cako. Ento bene otimme i kom Yecu Kricito. Dong wa lacen, ka dong dano oneno, oweko dini pa Yecu onya i wi lobo-ni weng. Ento wan macalo Acholi, Lubanga omiyo Pilipo ogwang, ma dong kingeyo ni Kilipa, botwa, me acel me pwonyowa. Me aryo, me gwoko history pa Acholi kit ma yam giwero wer mapol ma Acholi owero dong wan pe wangeyogi. Ento polle dong wangeyo ma Ogwang Kilipa owero ci macin omako wan dong watuko kwede winyo mon myelo ni taga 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 en aye dong inongo dong polle. Diro pa Acholi, tekwaro pa Acholi, ber bedo Acholi dong inongo ki iye. Abiporo pien wer pa ogwang ma owero pol dano i Acholi naka litino Acholi bene giwinyo mere mit won ogwang ento pe gibedo ka dong wer en lutum ci waco ni ogwang dong tye ka wero ngo dano pe gipenyo. Mere mitte pien Lubanga omiye dwan ka i leb me music, i leb me wer. Lubanga omine en in musical terms is called high alto. Alto obedo dwon ma mon aye wero bass pa mon. Mon wero soprano nyo treble. Meno dwon me acel-li ma tye malo-ni ma kigonyo ki i kijira-ni. Ka dong co mukene giwero alto ma nongo bass pa mon, mon ma dwangi obedo cok dok tung co-ni giwero alto ma ka wer ma co peke iye ci gin dong bedo bass. Ento co manok keken i wi lobo giwero alto nyo treble, nyo wero soprano nyo treble. Co ma dong dwangi dong tye mamit calo pa Kilipa gini giwero alto ka dong gicito kwede i tenor. Ka dong jo ma dong dwangi ma yer ayera calo dwon labwor giwero bass. Ka jo ma dong Lubanga ominigi gum calo calo African Americans giwero gin ma gilwongo ni double bass. Meno keta ka owero ci celo cwinye ka itye ki two aduno ci gikwenyo ki kitane. Co kit ma wer gwokke kwede en ngo? Lubanga omiyo ki Kilipa high alto. Wer me dwero-ni weng. Ka iwinyo wer pa Kilipa i kare ma Ogol Lalwok gicako makone-ni, ci itamo ni eni mono laco aye tye ka wer kede dako mo aye tye ka wer. Meno aye kit kit tiro nyo gum ma Lubanga omiyo bot Kilipa. Dong ma waka dong bino i kare ma an angeyo Kilipa i mwaka 80 ki wiye ma giwero gin ki Julai, en aye dong dwon ocako bino i alto proper, me dong alto kikome. Dok bene ka giloko lok kom Kilipa Gwang, ka iloko ma pe ilwongo nying Julai, ci pud pud itye ka neno but ciling tungcel keken pien ineno tung mukene. Leb-moni giwaco ni it is Kilipa was incomplete without Julai. Kit ma Lubanga orwako jo aryo-ni kwede, ka iwinyo dong owero ni Julai dwe marac, Julai oketo wodi, meno dwe odunge. Ma ka itamo me ca, ci ikato dok icito ka mukene. En ka ma Kilipa tye ka, ka ma Julai tye ka wacone ni ineno. Waco ni dwe marac-ci, ka wun mon pe wungeyo, Julai waco ni ka in pe itek ki i odi ma pe ipuro matek, Julai keto kinyi. Keto kinyi te dong ki ni ia icit bot laco mukene ma cam tye ka nen. Kilipa, Lubanga omine en diro enoni. Dong, kit ma en aye otita kwede. En onongo lagona mere i kin gang kit man ma ngate goyo mon a ladit bishop mon acwele ca i kare ca man pwod adongo adonga mwaka apar ki wiye 20 ki wiye 30 ki wiye mon acwali myelo kin myel mo ni bedo piyo ka mon acwali tye teke ki nginyo ne teke ma nongo giketo tyeni kuman ni tye iwoto kuman ni eni forward backward. Ki dong nginyo, kineno kit ma pyeri yom kwede. Pe gitweyo batania i pyer dano. Kit ma dano moro cwiny dong tweyo batania, ni batania yiko wek pyere yome. Nya cwale kikome, a ma ineno nyo tye ka piyo ding ding nyo tye ka piyo ngo, pyere yom kene. Ki ngute, nya cwale ineno ki ngute. Ngute nongo neno kit tyene. Ka olenge kany calo winyo jwi, lenge kany, meno aye nya acwele eno. En ma wan Kombeddi dong ki i nget mono ma irwoyo lamola, ka ludito ma yam ci a ka nino i komi. Ci bino nyaka anga? Lubi ci waco ni nyaka anga? En aye gin muto time kwede ni lamola, ni latengo lamola, ni tanya tanya, ni kuca kuca kuca. Meno acwele ma an angeyo ni, ma i kare ma Pilipo bino, Lubanga cwalo en botwa ni, nongo acwele pe myero kimyel enoni. Ci dong Pilipa obedo ka goyo ranga i kin paco nio mwaka 58 ma Bicop Janan Luhum ma Bicop me Northern Uganda gucito i Geregere kabedo ma gilwongo ni Labima ma ot lega Anglican Church tye iye gitye ka roco gedone kombeddi-ni. Ka yabone gin ki Bicop Kelgir guwoto kacel. Wan litino kwan i Patong Catholic Church wacito ka myelo bwola kacel ki litino adila. Wacito wabedo ka myelo bwola en i mwaka enoni. Lagona mo muywer ma en aye lapwony pa Kilipa ma ka ilwongo nying Kilipa myero ilwong nyinge pien nino ducu wawaco ni Chief Justice Owiny Dolo, Professor anga ento pe gilwongo latedo ngat mutedo dek oweko kombeddi komi ber. Dong bene nino ducu wan wapwoyo ngat mukelo dek, ento pe gipwoyo Kom latedo kikome. Nino ducu bene aa wapwoyo cai lit, ento pe kipwoyo ngat ma niang ogweyo ka nyeto cai-ni. Co ka wapwoyo Kilipa kong wapwo adok to lakana omalo ma latin lamone atamo me olwak. En aye oyabo wang Kilipa wek Kilipa kobedi ki ngeyo i wi lobo ducu ki ngeyo ma loyo adok to. En aye lapwony pa Kilipa ma pire tek. I nino eno, ladit Bishop Janan owoto ki adok to, ci adok to obedo ka goyo naa. I mwaka no, wer ma ni tik tik liku tik, wun wungeyo ene ko? Tik tik liku tik, kang oyuba, kang aco yubo dano, kang iyuba yo, kang aco yubo dano, kang oyuba. Cam kure woto kelo bino, dak oruka. Ngeyo man ni ko? Ki dako ma ni en ki kangi laruko laben, laben en ki ko ki gin bongo en ma koro mudong ruko del, del ma ki nyongo ni en labeno en nongo. Ki in ki gangi bino ki labeno, man komi bene ruko gomci, ruko makci, ma nyuto gang pa co oyubo nyen. Ah, mon be dok wero ni gang oranya meno ki lwale kede alwala. Ci Kilipa owinyo eno ni oa nino nongo pe odok, eh, maka mo tye kwene. I nino eno pe odok ka mulubo kong, olubo kor adok to wa i gang Katolik ka ma Janan Nohom gin ki Bishop Kyangero obuto iye pa tong. Goyo na en bene goyo mege, dok to goyo en bene goyo mege. Ki i ngeye Kilipo dong oa ki i Agago obino dong kany i mwaka 54. I Acholi Inn, pien Acholi Inn in dong tye center me Northern Uganda, culture pa Acholi ka imito ibino i Acholi Inn. Acholi Inn dong kabedo mo madit adada ma inongo dano a ki West Nile, Lupitra ki a ki i Karamoja kong gibino kong kilwongo ni convergence point. Dano weng girotte kany, Okot Bitek gibino, kingalle kinyero nino mo kiwaco ni Okot Bitek, wun weng wungeyo Okot Bitek. Onongo Minista Onama, Felix Onama, Minista me Defence, onongo tye i Acholi Inn obedo i bar tye ka mato ko wine ko ango. Ci wanongo ladit ko ebin, ladit ko ebin, ci okelo woko. Ci waco ni eni kicoyo ni ngo? Ci dong Onama waco ni Okot, what is your problem? They've written here Acholi Inn. Ento Okot owaco ni very good, so money out. That was the beauty of Acholi Inn. Lutela gi, lutela gi rwatte gi, gi loko humor, jokes, they learn a lot of things. Semei Nyanzi ka obino ki Kampala, kit ma giwaco kwede, pe ineno dyeceng, dyeceng inongo tye i room me keken pe kato woko tye ka coc, tye ka nino. Dyewor bedo calo two ladong, bedo ma nen nakanaka ceng ducu ka dong cito ka buto. So that was the beauty ni Wan macalo Acholi cita wa onongo tye ma te lokke ni ka nen onongo gin ma kite ni pud tye. An ka aa Kampala myero pe acit paco. Myero ka abin i gang pa Acholi ka ma arwatte ki luwota ka ma olungo lok mabeco iye ki ma yam timme kwede. Dong i nino eno-ni mwaka 54 gicako pyem me naa me goyo naa. Gin ki adok to, jo mukene otemo gupoto ki i yo. Gin gudong gin ki adok to. Adok to goyo mege lakano man. Kilipa goyo mege. Adok to goyo mege, Kilipa goyo mege. Ngol ne tye ka loyo lungol loko dong. Oo kwa piny ma dong lungol wai ni dong. Lakano man ogoyo wer ni pa jwele lamo nyara kobako lweny. Ngeyo man ene, Ngat wang deng ka ineno, paro meno muto mere, paro gira ki joni, bedo deng calo to kong yelo. Ye pa joni paro nyara muromo lweny yo, bedo deng ka ineno, paro meno muto mere, paro gira ki joni, bedo deng calo to kong yelo. Ci dong kite pa bogo wemo ma loyo eno ni, ci dong giwaco ni lakara omaro yo loyo i nino mo. Wingo man tye ki gum maber en ma wun wucweyo i wi pye. Ka dong iloyo lawoti ci iwero wa piny runi, lakara omal pe dok owero kwang kilipa. Pien oneno ni en eloyo wange i nino-nu, pien rii woko aye oweko nyok miyo. Ni bedo ne ma en bedo matut aye oweko en oloyo kor gweng. Ci owaco ni jal in wod malo ni iye igoyo nanga i acwele ma ngat ma o i wii peke. So those prophetic words came true. Ni ngat mo ma dong obi goyo nanga i acwele ma o i wii gwang kibika peke i kore. Pien lakala na aye owaco lok enoni. Nen awaco ni lakana aye opwonyo Pilipa ki kit ma gigoyo nanga kwede me bedo i wi lobo ma nongo wek pe ginge i kin gang keken. Ki kum marac, wer pa lakana pud pe kimako ya nyo ka kimako, yenyone i rekode ki redio i Uganda aye pe angeyo. Lakana omaro goyo kel kweyo ka ladit cemegi muteggi ngeyo kel kweyo mukwano ngoko. Ajwaka ki laka mukalo baro. Kel kweyo, kel kweyo me kel kweyo ajwaka ki laka mukalo baro yo, kel kweyo me kel kweyo ajwaka ki laka mukalo baro, kel kweyo me kel kweyo ajwaka ki laka, kel do, kel kweyo me kel laka mukalo baro, kel do, kel kweyo me Iwinjo man iwaco, man kwer pa lakana omar. Stanza me aryo, Di cwinyi yo, di cwinyi lirema wer, di cwinyi bed ikura, di cwinyi, di cwinyi meya, di cwinyi bed ikura, di cwinyi, di cwinyi lirema yo. An pud acito ka yenyo lim di cwinyi, di cwinyi mera, An pud acito ka kira di cwinyi, di cwinyi lirema, di cwinyi duga guri. Iwinjo wayo ni dako ma dong onongo nyako ma mito nyomone to lim pe i kare ca gicito wa ka kira, Lugaji, Kampala ki tung En i mo kot biteko coyo i bukke ni laktar ka ikwano buk eno ocito Kampala ki kwene ni bino ka nyomo ki Cecilia Laliya. En wer eno ni ni tii cwinyi lirema tii cwinyi lakwara ocakke ki i na kot obedo dong onongo tim ki i kom wer na eno ni. Gin ma dong Kilipa otimo ki wer eno ni En ower en wer man kel kweyo ni ower dong omedo wa lamal adada. Winyo man bene, ka dong ca mo-ni dong loko ko dong obedo stanza ma romo abic ni nyako dong gamo ni Keny joni yam ma iye tek alwora Keny joni yam ma iye tek alwora An myero abedo kany bang Ci owaco lok madongo adada ni nyeri twon larem mo pe ber me bedo cware ni ngem ngem calo twon abim. Ka dong waco ni Pira ka mera lok pira ka mera kok lok ata ni pira kowang kok lok aca en aye mito winyo ne dok bene tong ajata ka ocelo labwor cito i kore in dong itam ngo ma itye ka waco ne ci Kilipa oloko wer man man ni kel kweyo ni odoko twon very rich musical composition. Twon poem mo ma lamal adada. Lipa gwang the poem. Ka ibino i wer labang, goyo mapol adada. An yam nino ducu ni wer ni oyena lweny awinyo byela ka gikuto ni byela okoko tye ni an dong angeyo ni wer jo pa ayira pien dong naka ki i cukul wan wawero ni Ayira yero wora ka mere ne okelo were ken ya angeyo ni weco pa ayera. Ka dong acako winyo ki bot Kiriba giwaco ni, Ka dong akwano history pa leyo nyo kelo nyo oneko okelo mwaka ma gin olwongo giywayo dwar i tim lalogi, lalogi en kany kun jo mor ki en nongo tim, wilderness. Nongo Koran weng tye naka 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 ka ma kilwongo ni rac koko. Kom mom latin onyango tongo gi omine engineer oriang gi ginywalo gi kwa kwene. Wa i dog gudo lakoga ka dong nge dako dong opong Koran kany dong lacen. En ma weko dok kombeddi kilwongo jo Koran ni lumalo, jo ma kany lwongo jo Koran ni lumalo pien gin jo agago. Ka dong bedo pwony pa Diogo oweko angeyo kom atir pa history ni pa yera ka roma i wero amaya ni megi ento gin ni pe megi wenyo alenga aye. A Wer ma lweny i kin Acholi ki Madi, Acholi olwenyo ki Madi adada. Madi lwenyo ka tero, Acholi lwenyo ki tong. Madi ka obayo ka dong obino kuman-ni, wun pud wutye naka naka cok ka Roma gini, ka ma otel Roma tye iye-ni. Madi tye kany. Madi bayo tero ki cito malo aye, pe bayo kuman-ni. Cito malo, ene tero lung eni poto dong pye pye i wi dano calo kot ma cwer ki pee. Ma inongo ngeyo science me projectile, Newton's law of motion bene wun wukwano ni first, second, third, magi onongo they were super. Ka ilweny ki Acholi, however brave the Acholi were, they had a superior weapon ma cito malo bino dong alwongo i wi dano. Acholi otemo ni ka ilwenyo ki magi giten kwot woko kuman ni ki i wi dano. Okonyo manok ento man mubino kony ki i kori ni bedo pud neko dano. Nio ka nino mo Lubanga aye owaco ni Acholi ogwo magi ci lakit ki lweny. Pien tol atum kare ca-ni kiyubo ki i kom del, pe dong angeyo del ngo. Ma ka tol kite kobedo kiyubo del ma nongo kiyubo maber adada en aye gitero ki i tyene. Ci kot ocwer mo i nino me lweny, ci inongo gin ma timme i kom del ka kot ocwer. Meni dong atum ka tero pa mac dong ticce peke. Ka acel dong orego mac matek agikki lweny. Ento manne mono ki kore ki kare ki kare-ni, acwali acwali ka ongolo pii o mac ryemo ki kaca, acwali waco ni ringo lar pii, laru pii. Nying kanya pud gilwongo ni Larobi naka kombeddi ni laru pii me ringo me dwogo. Oweko giwero wer rac pa tero magi ma Kilipa owero i kin werre. Ka inongo wer meno ogoyo i kare mo-ni, en cako ki mono mudong piny, goyo byelo kom ladogi, goyo two ngaya latwo, ci goyo Apwony ye ka tero mari. Apwony ye ka tero mari. Yi ko min yo na ko tong mari na ko ko pe. Won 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 ko me. Ko ko pe kero ye ka tero mari ye. Ko ko pe kero ye ka tero mari. Yi ko min yo na ko tong mari na ko ko pe. En history mo ko ko pe. Ni ka pe iniang, ka pe ipenyo ni pingo kigoyo wer-ri, bino mere mitte ni wer tye ka tero mari, atero mari ento pe ingeyo ngo ma tye ka goyo. Dok ka nongo Kilipa pe ogoyo gin-ni, nongo pe tye ki history ni tin. Meno kinen gum ma Lubanga omiyo botwa wan Acholi ma a ki i kom Kilipa. Del wer ma en ogoyo ma nino ducu ka goyo wer Abanga cako kwede. Ma waco ni nen ba, lonyo wi lobo, gik wi lobo, ka motoka, kwa ngo, wa dako me kikelo gangi, pe dok iket cwinyi iye tutwal. Gin weng in ito imero oko. Kom lonyo ki kome tye malo bot Lubanga, Filipo ogoyo ento. wi lobo weko cal odong yene ye weko cal ki nga welo me kelo paco meno gin akaka ni dako mini kelo ni in ito o kaka aye dako welo ni dako ci winyo man wa ma ka nongo tye pud oweko dako no no mar mako aye dong gwoko nongo welo ni dong en oweko meno gin akaka. Winyo man, ka dong tyeko cantane me aryo, lonyo tye ma romo tye bot Lubanga, meno weko lobo dong yo nyeri weko lobo ke. Meno tam eno ni, ka Lubanga aye pe okelo i cwinyi, pe romo o kunu. Man wiye wiye, man Labanga tye wecci wiye wiye. Wer mukene dok ngo? Larakaraka. Larakaraka, pol dano pe ngeyo ni naka mwaka pyerangwen ki wiye acakki mwaka pyerabic ki wiye, kare na kun wun wutimme kwede ni sol, sol, kare omine-ni. Kare omine dong peke. Kare mono gitimo en lapena ma ka ioro wan wange wange onyo i dog dyekal tyang lapena-ni en aye kare. Cet yet ma gitongo en aye kare ni Giweko toro ni kilwongo bene ni kare atora nyo kare agwona. En aye gitedo ki dek. Ci dong mon kea, mon kea en macon ca jo ma cok gulwenyo Second World War, jo ma cok gucito Nanyuki, Nanyuki kwang gin gin gini. En aye gin dong gubino ci mone gilwongo ni min Elia, dako dako ka kea. Oneko dong gweno latwon. Co pe otedo ki kado atona, otedo ki kado omine. Ci ludito dok kayo gin-ni mit mada, winyo gin ka dong gin litino kea ka gin dong obedo dong gikayo akaya lakini dok limit mada. Lakini winyo gin gimaro domo Swahili ni lakini gikayo ni par kiyo kiyo gitye ka cwino jugo ni lakini kayo romo tek mamit. Ci dong mon acwele ma cokgi pe bonye girwone a wun pe wuboro ni ni min Lia ingeyo tedo. Min Lia pe dok ngeyo tedo loyo wa. Kare pa min Lia ni dok pat en iyubo dek. Gwoko boro mon kene ni ryek kare ki gone pat kene kare pa min Lia ka giboro nyen atwom. Ingeyo were ko? Wun kane pat lakini gwoko boro mon kene ni ryek kare ki gone pat gwoko boro mon kene ni ryek kare ki gone pat kare pa min Lia ka giboro nyen atwom. Meno meno wer karakarak mapol ma pe aromo tyekone ni can woto calo obedo wi lobo tek can otek otinge ki oling can otingo two meno dong wero kit ma nongo ka to oromo komi ni wi lobo okelle two litino oto ma naka pongo adita two two aye nywalo ber pa adita kit ma kicako kwede pong two ni kanya cukul tye ni ocayo ma tye kunu ka icito ka moko wot ki adita two piny pol pongo two. Wer mukene wer ogodo. Ogodo, ento ka myero awer acel kong, mit ki liba tye kwene, myero ogam ki gin kany kong. Lwak onen, myero owire kong wek dano onen wange. Oneno dano eni, ka factory ma kiyube ki iye-ni pud tye ci kimed yubo dano. Kit mon ma kit-ti dong peke i Acholi. Obedo pe anongo nya pa ngatti mo macalo min ogwang. Otwoyo kwarone, lwoko kome, geyo dude ka okonye ci owinyo man. Wa i nino mo ma gin ma giroyo me lac kilwongo ni ngo? Kateta. Ee, ci kom ogwang me co okwot woko. Ka dong ocito wa ni da lworo man kwara pe romo gudo kom wuti winyo man nene ka dong kikelo daktar dong okwanyo gin ka mukene weng en lwoko woko. Min larema, ngat ma i wi lobo ma dong bimiyi pwoc peke ma o i mega Lubanga. Lubanga obipwoyo in ma lapore pe. Obedo pwoc ca-ni, Lubanga bene otye ki tamme. Pien en kene mogo wan wamito ni Lubanga omi pwoc cogo bot mego gwang tin, nyo diki, nyo ma pud kwo. Lubanga tye ki plan ma mege obimyelo i kom lakwari mo. Lakwari obibedo ngat mo madit i wi lobo adada pi gin ma itimo tinne. Ma nongo nyingi dong i wi lobo, nongo komi dong peke. I buk me wer, giwero ni gin ko, Oh God, our help in ages past, our hope for years to come. Our shelter from thy stormy blast, Ento stanza me nino ducu, an awaco ki dano ni ka wukong ni Rubanga, Rubanga tye winyo lokwa. Atye i stanza namba adek, kwan namba adek, ma waco ni, A thousand ages in thy sight is like an evening gone, short as the watch that ends the night before the rising sun. Ni God's time frame is not ours. Te mon ni tamo ni ka ikok bot Rubanga myero omiyi gin ma imito nitin. Lubanga kuro mwaka alip ki bot Lubanga nongo ikuro otyeno acel keken ci igamo lok keno because his time frame because he never began he will not end so when you don't measure God in terms of time that is the enigma so Lubanga obigoyo in Lubanga obigoyo laa i komi madit adada adwongo en tyen lok namba acel tyen lok namba aryo ma ci wode en ni En onywalo gweng ki liba ba? Ka larem ni goyo nanga bene pwod tidi. Ok, ento kwak mak kwan matek. Ci onongo cwar man lamony. Ci dong mon munyoni ka cwar ocito kwa ka lweny kwede, kwa kwede, kwa kwede, gin bene lubo kor coggi o ca weng, twero yec, twero yec, ni kikobo wako. Onongo kikobo cware ba? So kilibo wero ngat ki ene ka wun pe wungeyo. Ngat meno wero ene ene ma larema ma dong gwoko en tutwalle. An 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 bene abuto kany. Oh dia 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 manok. An bene abuto kany. Oh dia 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 manok. Wun mon ber ki tingo ye. Tingo ye dia manok. Mon ber mon ber bak calo keo. Owero man, iwinyo wany? Tye ka waco ki woni ni, Wek cwalo tii gwoko in ibed gang ka gwoko gang. Myero atamo en wero wek igwoko jalo maber twal. Apwoyo dok bed bene piny. An nya alwongo Adong Sakina. Lworo ogodo. Ogodo aye dong wot wa o i apite. Ento apite ma cok ki ogodo pe ka ma an aneno amito i aganyi kwa gimito kwene ni meno pe cok ki ogodo. Apite ma cok ki ogodo anene pa gibe ki lubung gin amwok ma gicwalo mot elegantly me ki nene welo calo ngo calo lee meno ma ngweco ki tyene. Meno martial, meno kilwongo ni martial dance, meno calo doro pa ker gwok rwatte. Ento man mega cwinyo ni emphasis bedo i lok, lok ma kitye ka wacone ni ye winyo. Body language ma kicelo i lyol lyol-li pire pe tek. Imito ma kwok pe bino i komi, ento dwani nongo winye dok i kabedo weng. Meno aye wero godo. Wero godo Aculu owero mon Aculu owero i mwaka elfu acel ki miya aboro ki pyerabongwen wiye ma wer ma en Kilipa ka inongo tye ka gono wero ogodo pole wero ki larumo wer ma lucwa jocwa latin me Abicinia rwot me Abicinia Ethiopia ma kilwongo ni Menelik. Kilwenyo lweny ni wan wakwano i history kilwongo ni the battle of Adoa 1893 ma Menelik oloyo the the only African to defeat a European force, a European army, Menelik Rwot King Menelik acwele lwongo ni Mira Adik tye i kare ma dong kono pa jone gin eh gitye me niang ka ma waco ni kare ma dong kono pa jone gin Lok dong oo i Acholi ni wod cua ki i Ethiopia kilwongo ni Shua, wan lwongo ni cua. Ee, wun ajworo, ye, wun. Ma mon wer i kare can Clip ogoyo en wer me laka mwaka pyerabongwen ki wiye i rwec pa Menelik i Italian. Ci dong litino co murubbe onongo pe dong guo kunnu, min adik onongo dong otyeko lweny nyo ki kunnu, ento litino cwa pe oo kunnu. Litino cwa ma ocito kunnu, winj maber, maka mo tye kwede, lakwer man kebino. Litino cwa ma ocito kunnu ma gucito jik ki yo, gudwogo. Jo mukene, mwaka acel ki miya abongwen ki apar wiye aboro ma dong mono obuto tic, obino i Paimol ki kabedo mukene, ci jemo obedo i Paimol. Litino abac ma obino me konyo Paimol, kwaro pa man tye i kin jo ma yam ocito Ka lweny ki Italiano pe dong oo wa i Abyssinia mwonyo tum moko ma kicako ki nying jalo me amaka maka moe. Kilwongo ni bolo, bolo maka moe. Won min jalo, min jalo kilwongo ni Dong Ajak. Me kaka ka ner, omako. Lok tye dwe adek. En onongo tye dwe adek i Aya omin won bolo maka moe ma en ocako man bolo maka moe ni kilwongo ni Opiyo i mono welo ka inye. Ominne ma en onywalo Icao Latigo. Icao Latigo gange tye Gerger ka io i nget cukul Gerger ki tung malo. Icao Latigo dong pud tye ogudo i tyen ma nongo pud kiriyo yat. Latin ma nongo myero jo mukene pud pe ori. Jo aryo-ni gulal loko i Abicinia pe gudwogo. Gin ma kicako man nen. Ento Opiyo omoto welo ka oyeng, wode ma en onywalo ki tung malo i dog kabedo ma kilwongo ni Malir. Ka ma ginongo kwaro pa jal iye, Opiyo omoto welo ka oyeng. Ki wer ma en ocako ki werone-ni ma dong litino obedo dong kilwongo ni camping tyeno. Gin ocako weko wer dong ni, Wun wuwek lworo, myero adyek ocwalo lok lwor cwa ducu, kit ma dok kibedo ene, kit ma kong jo mogo wero ni momoto, momoto ni. Gin obedo ka wer. Ci dong latin ca-ni winyo kitye ka wero leb ma en ngeyo. Rwode dong obino, orukke odong calo joni ki kanjel ma gidolo adola kuman-ni. Obino, bino macok. Cako penyo jo ni, Wun wua kwene? Dok nongo an aa Kadibe, an aa Palaro, aa kwene? Ngat owaco ni, Aa, an aa latin lira. Ma dong owinyo ngat acel latin lira-ni, oywaya cok, Lira ma mene? Cako penyo dano mogo, cako penyo dano mogo. Penyo dong, In latin, ngat ni latin lira en? Penyo dong wode kikome en onywalo ma pe oneno, ma oweko cabit aryo adek. In latin pa anga? Ngat dong lwongo ki nying ominne me doggola-gi ma dong odong, pien en aye dong wonne. Co ma ni, Ee, in latin pa dako mere. En dong waco nying minne ma onywalo en-ni. In latin pa. Ci dong ngeyo ni ngat ca-ni pe dako pa ngat ca-ni. Ee, babani kikome en dong ngeto an pa babana kit giwacca ni, Yam ocito lal lok i adui. Yam ka icito ki i abicine giwaco ni icito i adui. Ee, lal dok imwonyo adui, ci dong babana mo ogwoka enene. Dong poto i kom wode wa ni an aye ma opiyo an aye. Piyo mono wek oto iye. Pi wer, pi wer en ma Pilipo ogoyo ni wek owek lworo. Ka ma co o iye gi bene ol. Labongo wer eno-ni, jalo pe neno wode pe bene ngeyo ni tye malyet. Jo dong yubo lok ki mono British ni kigamo ladit owinyo ko, ma onongo okelo anyirane abic mabeco, wek ni Lubanga pe omiye laco ki kunnu. Ento anyirane abic mabeco ma onywalo ki kunnu, ma dong owinyo lok-ki, onongo tye ki can mapol, ma dong gitito ni ladit ca waco kong, kapten waco kong ikel kinen dong onongo pe ogak ko. Wa dong ladit-ti pe oneno wonne dong matwal, wa odwogo wa oto, pe dong ingeyo gin ma tye iye. Man. Kit a wer oweko jal onongo wonne kwede, neno pa jalle kikome, myero atwa iromo bedo piny maber. Pi cawa ma pe, Pilipo ogoyo wer mapol adada. Waco en onongo gweno acel kendo. Mukene gwe ngo ma dok wiye owil kwede. Gwe bwona. Gulu en akulu i city ni. Tika apenyo ni gulu mono kicako ni ngo? Ni tika mono gilwongo ni gulu gulu tye i nget gulu aye kany. En aye oweko kicako gulu. Gin ma wulwongo ni gulu gulu wan lwongo ni bulu, wan wulwongo ni gulu, wan lwongo ni bulu. En depression ma bedo i water bed, river bed, ma ka iwoto ata idonyo i bur ni, wan lwongo ni bulu, wun lwongo ni gulu gulu. I lubbe lok ada, gulu gang jo ajali ker ma gilwongo ni ajali, ma kec nyamdere aye oryemogi, kec, kec, kec ma dong lyel acwele madongo adek, ma dano a wuwoto bor piny, kec yaro Lubanga ma giwero kede ni meno onongo wan pud tye i Sudan, kabedo ma gilwongo ni te got. An akena ki kany wa to piny pino pino i polo, an wa yo pino yo pino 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 kany pe, yaro Lubanga opalo paco. Meno acwalo wero kec yaro Lubanga muketo dano. Kec me aryo kec nyamdere ma bene giwero ki bwola jo me ingeyo man ni kec rac calo twol ma tongo nwoyo lake. Pol twol tonge kicel keken nongo kwire dong pe dok kwir myero gubin abina. Ento twol marac kei dok nwoyo ci kec cake wa ni rac calo twol ma kayo onwoyo lake. Kec nyamdere jo ajali ganggi mukwongo kilwongo ni Gulu tye i Lapono inget got Lapono ki tung piny. Ma gin oa ki kunnu, kunnu wa tin kilwongo ni Obur Gulu. Gua gubino i nget got, i te got ma kilwongo ni Kijee. Kijee tye i nget got Amyel ma got gangwa-ni wa tin kilwongo ni Nyakamyel. Ka ki kunnu, kec ka yelo pa poto mojong oryemo dano, dano gubino, jo acel, wan wabedo i kabedo ma kilwongo ni Lukwir, ka ma kodi Luporanga tye iye-ni. Lukwir en i nget, i nget, i nget yo. Ka ikato gang papa, ikato lakwato me ma pire o pi. Yes, en eno. Ah, nongo pe o ladul, en kany eno. Ikato koga, ci nongo dong tye. Wan jo pa tong wabedo kunnu. Kaka jali gubedo i dog kulu atir-ri, atir-ri-ni gin gucako ni, Kany dong wabedo atir-ri, ayelo pe, pii tye, kono pe dong pe o kany. Gin dong obino kany dong eni kany weng, oo, man ni dong kom kulu kikome, calo tua macon ca. Ma can dong obedo bur kulu wa tyen, kany odong kulu, cito wa i ongako. Jo acel pud ngweco ongako wa tyen. Ee, pud gingweco ongako wa i cawa-ni eni. Ma dong gin gudok, jo mukene dong bino, lupatiko pa ngo, gi jo, jo, nongo kany dong gilwongo ni kulu, jo mukene lwongo ni tim kulu, pien ka dano pe gidwaro iye. Wa ma gidok bene, ka ka ma gin obedo iye tye gucako bulu, wa i nget pa tongo, ajali bulu tye wa tye kunu. Ajali akeri bene tye i nget ajali bulu, ma dong gin gidok. So, kilipa ogoyo eno-ni, kit ma jo ajali obedo ki lukoc kwede, ki dong kit mubalo wat i kin jo ajali ki lukoc, aye lok man ma kikelo ni, Rwodi acwiny yam ka inyomo, inyomo ki lakwac ki tiko cina, nyo jami aryo keken. Lakwac ki tiko cina kinyomo ki nya ker. Rwot pe mito dyang, mito en jami aryo-nu keken. Dok kwac ca bene ret myero kubed pe i kom laa-nu eno. Te lokke ni wucito wulwenyo ki olek, igoyo kwac ki olek awobe tur. Ka imito nyomo i gang Rwot calo gangwa-ni, inongo lok. Pien myero ikel laa ma ret pe i kom, ma te lokke ni nyo kimako ki waya ci icito igoyo agoya, onyo ocito ci dong ci kwac rac adada. Dakika mo keken nongo okayo won abic okayo man lenge ka cani, tutwalle kwac matino-ni wek weko kwac anyaga-ni en matino-ni kit ma ludito waco kwede. So, onongo dong ki kany giwaco ni ka imito nyomo i gang Rwot ba, kel laa kwac, kel ciko cina ki ogul mola. Ogul mola pe nonge. Ogul mola pati man man aruko eni cinga eni, eni eni pe ogul mola. Ogul mola. Nongo kigoyo ko muyare calo gar iwok i kome mupette ko. Actually tye brush pe bedo mola eni bedo brush mine dong ma dok tek loyo man eni. Iyenyo kwer ento myero iyeny. Ci dong jo ajabe wanyo malo boy lukoc dek wa deka wan kidwok wako otwa. Wun wuwinyo enoni. Meno history ma ma Kilipo ogoyo. Me aryo, Acwele ocako citi aryo, pe ocako Gulu keken. Wan wan jo Agagu wacako citi aryo. Kom kaka pa Kilipo kikome aye gin ocako lira ene kilwongo ni citi lira ni, pien kaka pa Kilipo kilwongo ni lira, gin jo lira. Kaka pa Cimei Nyanzi ki kaka pa EY Komakec onongo en obedo won kom, en kilwongo ni kaka lira ni eno. Gitye i agago tung poto ceng, gitye i agago ma malo gin akongo. Gucito kaka ma kilwongo ni Langi, gubino onongo kaka lira tye i te got ngeta. Gibedo kikwinye, gibedo maber, giyombe bedo i kin dano kikwinye. Ci dong two tye, two anyo, pien obedo two adek, two tye, two anyo ki nyac acoli yo man ma wan puto kom dano opoto lawang acel man bino i kor lawote. Acoli dong jo dyere waco ni langi yub coyo two lacoya i komwa kit ma coyo kodi ni. Oweko dong gicako kwaro pa amaka ma gilwongo Okello Cibatum ma en aye onywalo Boro maka loye ma onywalo Momero ci onywale ni. Kwaro nongo okelo Cibatum dano owaco ni dwok woko paco dwok woko paco wot atata wot ki golo yone tye ka tyeko litino ko. I te got lakono wan oto to tong ki kec litino kwo kor mo dong bene nyo omero pe obino ka lweny neko jo madongo litino matino eni pe gineko kigoyo lac i kome ni tong dok walweny kwedwu ento Two gemo ni eni tyeko litino ko weng. Ni wan ocito i to tong ma kiri, pien tong ma kiri weko litino olot. Ento two gemo ni oneko dwoka paco. Tong ma kiri loro dano to paco ma kibedo iye wanga yo neko wora dong ciba tum dwoko paco wanga yo na kiweko wod otoyo tim. Ni tong ma kiri wan ociti walweny ki kor ma jong litino dongo ento man ireyo wa litino. Gin muweko jo lira oa oko ki i got ngeta, lange dong oleyo, ento nying ni lira odong. En neno owinyo man wa? Ento Pilipo ogoyo ine ni kor, ogoyo dong ni, Ee, bin ki lango, bin ma pig wa olak, dok iye olweny, litino dok i yo malo kono, tyen agora lapyem. Gin ma lira ranyi oywak atura, dok iye olweny yo, ce ibin ki lango, Bin ma pig wa otum, dok iyoko te litino dok odo walo kono litino goro lapyem. Gin ma myero aranyi oywak agora, dok iywako lweny, ce ibin ki lango kom bin ma pig wa olak ni bin ma pig wa olak-ki pien litino to otumo ki i kori. Wuwinyo man loyo? Man, man aminiwu ber pa Kilipa pien an aromo tyekone. Pol adada ogoyo man ni tic pa lukok kimayo ki kaba. Ee, ni, ni, ni jwalo bongo otoro kura i koma. Meno wer ogolo eno. Ki dong mapol, mapol, mapol pe oromo tyeko. Wer pa Kilipa acel acel ma nongo tye ka werone ni wer pwony. In dako ma dogi kic, ma pe iworo dadani, Kit acwali bwunyi kede kilyogo ogoyo. Ee, calo min leleng, wa ibedo ki woro, an ibedo ki woro, pingo iyero min awobe? In iyero min to calo min leng, yo iyero min to calo min leng, wa ibedo ki woro, an ibedo ki woro, pingo iyero min awobe? In iyero min to calo min ber, in iyero min awobe calo min leng. Ibino wa, meno weng wek pwony, wek pwony keken ma kiloko koni. Ci dong cawa peke, neno wek ni waloko, wawero, watito tyene. Ento maber ladit bicop i kin jami ma adong kwede. I kin jami ma adong kwede me timone, gin me kwanyo wer pa Ogwang Kiliba ki i rekod kun buk acoya ki i tyeno. Kwanyo wer ki wer waketo i katagori. Wacako ki ogolo wer meno koyo weng. Watito ni wer tye ka tito ni ngo, ocakke ni ngo. Eno obicoyo buk mapat makato abico. En buk eno gibicatogi bibedo lim pa Ogwang Kilipa Foundation. Me nyayo ber pa tekwaro Acholi, me gwoko ber pa tekwaro Acholi ki jo ma wan myero watim ma pire tek adada me nipo i kom Kilipa. Jami aryo keken. Pingo ogwang kilwongo ni Kilipa? Wonne ocako nyinge Ogwang. Nying me batijane Pilipo. I kare meno cito kit ma yam acwali wi bulu gicito woko, jo mukene cito Kakira, jo mukene cito Kampala, kit mukene lulwongo cito-ni. Ento tung gangwa tung malo ka ca dano onongo cito i Teso, kabedo mo kilwongo ni Bugondo, dano mogo cito i Arapai ki kabedo mukene ka ma tic jinari ki ngo gini tye iye. Ci ogwang Kilipa ocito, ogwang Pilipo ocito i Arapai, ci onongo lareme mo Nyanuri. Waco ni Pilipo oloyo latin nyako eni woko. Lwongo lareme ni Kilipa. En nying ma dong omoko wa tiki aye ni Kilipa. Oneko Pilipo, ngat mo ma dong ngeyo Pilipo pe. Eh, ngat ma dong ngeyo Pilipo peke. Dok bene nyinge ma dong Naka Yecu dwogo nongo myero gilwong ni Kilipa dong en ene aye, pien ka inene gingeye pe nilwong Pilipo, Kilipa. Me agikkine, myero atitwu ni an amino en rwom macalo lapwony ma ngat mo ma loyo ogwang ki pwony i Acholi pe. Ka waco ogwang aye tye kom profesa kikome en kilwongo ni profesa aye Kilipa. Pien profesa ni ngat ma nyayo ngec, ka itye ki ngec moni kinyayo oko bot dano, en aye kilwongo ni profesa. Pe angeyo anga ma romo ni en eloyo wang Kilipa i rwom me bedo profesa. Kilipa oto ki cwiny, ki ki yomcwiny, sorry. Kilipa oto ki yomcwiny pi lok aryo. Nen anyutiwu mego ene. Pien pe oto, pe oto calo gwok. Pe oto calo wer ma en owero muromo nen calo tye ka par. Wer eno ni wer labanga me cwercwiny, ento Kilipa oto ki deyo. Oto ki gwok ma lamal meno ni dwonge i eni. Ma waco ni, ka gang ki factory ma yubo dano macalo eni pud tye, ci wun awobe nongo tye neni gang ajoni ni. Wun wutye ka wume litino ni wumak larem ki mego luba ma lutino wuruko kwede anyira ki i gange. Pien wang oneno an dong dano dit, lwak dong tye i wiya, ka aloko pe dok aloko mit kom. Ki me aryo, ladit bicop kilwongo kwer Acholi tutwal. Acholi ogeti kilipa ot ma tye bedroom aryo ki cutua iye ki sitting room me ot ma kilwongo ni permanent building mwaka 500 mwaka 500 eno ot cucu. Ma dong kome lit nino mo obino ki wiye ni Lubanga loko ki dano. Ni kadi bed dong wange pe, Kilipa dong oto onongo wange peke. En mito neno, pe wan ni acito ka bongo ma, ento paca ne onya. Ci kicwalo pien en onongo bedo bota i ganga pa to. Lamego-ni gwoko en ki i ganga ma naka ma dong onongo ret wa dong en lumako lwongo en olwongo ki i ganga. Meno omera madit. Pe wat me remo ento wat me larem. Mene nyinge angom? An bene mamana nyinge angom? Pilipo pe olwongo ki nyinga naka gwok ka tyeko waco bot ngat mo kene yaka lwongo nyinga. Lwongo ni wod adek ngom. An bene alwongo ni wod adek ngom. Ento me kicako nying angom me te lokke ni lunywale waco ni a man ni ngom camo oko bwolo wa bwola me gin acula ni a man ngom bwolo wa bwola ngom camo ci wan lwongo ni wod adek ngom wod adek ngom. Gicwalo en i gange owoto i gange ni neno ki cinge pe neno ki wange ki wange me neno dong pe opongo kor wot woko weng me sitting room ocito bedroom ma mege ocito bedroom pa welo ocito cutwa kany kigwoko cam ki ngo iye ka obino woko dok opongo oko kit ma kiyubo doggola kwede te baraja ma ka en bedo iye ki litino kimako calle bene ki litinne ka kenyo calo tye kare Lubanga dong tye owaco ki Leo ni cit inen kodi pien dong Atamo ni gin tiyo tic mo i wi lobo oromo del gugoko gang. Ci oweko watimo kit eno-ni, ci wapwoyo Lacwec tutwal ladit Bishop. Lubanga omaro Acholi adada. Wan Acholi pe wangeyo neno ni Lubanga omarowa tutwal. Waromo pwoyo Kilipa nining? Ni ka iwinyo wer pa Kilipa mo keken, lwod ki i cwinyi ni tye ka pwonyo ngo pi weko Kilipa weng pwony ki iye. Lwod ki i cwinyi bene niang ci ipenye kene. Kadi wa wer ma kulu kilwongo ni gospel songs ni, en ma kulu giwero jo mulare weng Kilipa ogoyo. Lubanga mito mar, Lubanga mito timo kica. Yecu en aye Rwot kwo. In weng Lubanga mito mayo Yecu Kricito kwo Larayo Yecu Kricito kwo. Man weng ki joni gol ki mukene weng ka wa peke. Wapwoyo Rwot Lacwec me miniwa kilipa. Mot mo ma dong omiyo i acwele makato kilipa pud peke. Walego ni lakore dok obed tye. Walego ni Rwot ni lakor kilipa obed tye. Ki dong, onongo pe wamito ni oa, ento ludito cwiny waco ni awen pe gilaro ki wom tol. Awen eni ma kilwongo ni kilipo ni mega Rwot Lubanga, ci dong pe walaro ki Lubanga. Ikwany jamini, dwok bote, nino ma in icimo i kwan kacel acel wabino wanongo kilipa bote. Pwoyo matek. Wa ma dong otyeko wotte. Very rich history. Mukene, wan mukene okato kwo i ngeyo kwo i Lubanga me kelli weko wawinyo. Cawa cito, miti dong alwong wonwa Bishop, ento dong. In ma imiyo en kwo i wi lobo moni. Dong walegi ni itelwa ka wanywako lok macek ma a ki i Ginacoya wek pwony ma wawinyo weng okonywa me bedo ki ryeko ka wakwo i wi lobo wek wawek nying maber. Walego man ducu i nying Yecu Kricito Rwotwa. Kan mo dong peke. Jo buk eno ni ka alegi ki kica in miya bene kopi ne an atye kede. Ento i kin jo ma en oweko lub kore in itye i kingi ma ngec ma en otenyo boti ni Ka kite calo in dong itye dong ki ngec me kwan bene, ka iketo i buk, jo mapol dong bikwano ci ligacine dong bibedo nakanaka lwak ki alwak. Myero ajol lutic pa Lubanga ma tye kany. Aneno wabedo ki Sheikh Musa Kelid onoko ka lega tin ceng abic-ci. En ocwalo mot bot jo mune. Watye ki Musinyo Basti Odongo ma en tye ki Majoli Nino. Tic pa gamente ma tye kany ma adolo aneno. Tic pa Lubanga mo tye kwedgi kany. An anongo ngec eni pi to pa Ogwang Clipper. Ma SC5 Chairman. Lega pi ogwang Clipper i Gulu kany ma peya kikwanyo kong me terone. Ci ajolo ajolo lega. Kombeddi watye ka lega at the same time i Canon opwonya opwonya ma kitye ka legane i pece kany. Me gwok. Iyero me bino kany pien ladit Chief Justice. An angeyo gwang Clipper cakke i mwaka ni a ki kunu walego kwede kacel. Ka dong tin ni wun wuwinyo wer pa ogwang Clipper dong olokke wero wer me larre ogwang dong Obedo dano acel i kin Lukricitayo ma nongo walego kwede. Aa malo, Lukricitayo na me kit gin jo eno ma walego kwedgi nongo i ot kot. Ci ogwang Kilipa onongo dong wero, ci oweko dong lok pa Lubanga ma dong onongo-ni ocako dong medo iye woko, owero wer me tekwaro, ocako medo iye ni onongo tye dong professor kakare. Pien professor gin iwaco kwede ni dano maryek ma dong tye ki ryeko ma lamal. En kare ma nongo otwo ka obino Gulu kany waco olwonga Bishop Johnson, olwonga Bishop Ochola. Kare mo acel anongo ci Ogwang kit ma onongo jo mapol guloko kwede, en omaro kalca pa mege-ni, omaro kakane. Pe kit wer me kare eni ma lutino awobe giwero ma Were pole dong. Ngo ma giromo bedo kit talent nyo mol eno-ni i cwiny? Pien kobedo dong gin ma giwero ni dong kit kong kibedo awero wer me Congo, kobedo dong gitye awero wer me Jamaica, kono me kwene, me kwene, ci dong kiweko dong me acwiny ni dong anga ma dong bimede ki kubu en tekwaro me acwiny i wer. Ci omyero dong wacak neno yo ango me emphasizing ni ka iwero wer dong wer ma rwatte ki tekwaro ma megi romo pwony dano romo bed wer me pwony meno aye legana botwu onongo pud dong dong an angeyo bene ni Kit macalo in di Chief Justice ni, wa itim ber wek cik man me copyright. Bed tye. Kede wer ma Lubanga owero-ni olonyo dano mapol ata, ento ogwang ka onongo nene pe i agikkine dano ca kit ma iwaco kwede ni, Acwedi dong Muca owaco ni, 'Nongo myero watim gin mo pi Lubanga.' Nongo ka oto i ot lum en ma aneno en, en ma tye i cal eni, i agikkine kany ka ineno ode eni. Ineno? Pien mote-ni dong, copyright-te dong peke, jo mukene dong olonyo kwede. Wek dong ka ngat moni tye ki mot exceptional has an exceptional gift wek ki protect it dong obed ki copyright te ka ngat akine omiye cene. Meno lega na dong boti wek jo mukene ma tye ki mot ma kit eno ni pe gibed ka gikato caa ni mono kit ma iwaco kwede ni akanya ngo dong wacito bene wa kwede kunu akanya ngo ki jo mukene onongo gubedo ka ngo dubbing tapes. Obedo dong tye dong i ngo? Tye dong i guloko dong odoko dong kene odoko i kompiuta dong. Ento ka dong in itye ka tic kwede kun ngat mukene muwero nyo pe wa ki pe in icule dong itye ka nongo cente ento pien that is an intellectual property he has that intellect myero ki protect it bene wek onongo Bot wun Lukricitayo, Baibul waco ni gin a a ki i iyi en aye en aye neki, pe gin ma in icamo. What comes out of a man is what defiles him. Ci guwinyo lok gubedo ka a ki i pwonye. Atwero lok pa Lubanga guwer awera-ni. Onongo nyuto ni ogwang Pilipo oto ma dong oye Lubanga, onongo dong tye ka tito lok me Ker me polo aye. Tye ka pwonyo dano i lobo-ni kadi tye ki lonyo, myero inge ni dong ento lonyo madit tye bot Lubanga. Wek orwatte ki lok me Baibul waco ni, Pe wukan lonyowu i lobo, ka ma nyenye ki nyak ki lubwo gikwalo, ento wukany lonyowu bot Lubanga. Pe wabedo i lobo-ni tutunu ka karewa dong oromo wa. En dong oywe, pe watye ki ngo? Pe watye ki kalakala ni dong oywe. Tye ngat acel ma twero bedo tye caden i kome, rom aroma ki Reverend mo acel ma pud waye woko i Womanya-ni. Latin Charles kare ma en kwo, en obilwonga ma acito ka time ci owacca ni ladit ka ato lyella dong gibuto kany mita te yat mo i gange pien owaco ni en dong Lubanga dong onyutte i dyewor ki i wang lek ni Kome onongo dong obuto kenyo i bur, ento malaika tye ka tingo, tye ka tingo tipone gicwalo malo i rwom ma dong yito malo calo polo. Jo i ka ato giye ka kakany, pien kakany aye kome bidong iye, ento malaika dong bitinga ki kenyo cwalo i polo. Ci wacobo wille, wayeko dong en kakany aye ocito. Lugwang bene ngeyo ni obedo tye bot Lubanga. Waromo gwok pi kit pa dano, pi lit pa dano, Ento gin ma Yecu owaco ni, Wukok piya, wukok piwu ki pi lutinowu, ento wun dong wuywe. Baibul waco ni i Baibul waco i Niyabo cura me 14 dyang 13 ni komgi gum jo ma to nongo ma nongo gitye i Rwot Yecu. Blessed are those who die in the Lord, for they have rested in all their labors. Dong guywe ki i kom ticgi ma gubedo ka timone, dok bene ticgi-ni bilubo korgi. Angeyo pa Obanga Agripa ni, kadi bed kome dong oto, Obanga Agripa pud bibedo kwo, pien onongo dano ma wero ma gubedo ka medo ki wero-ni nongo biweko wek medde ki bedo kwo nakanaka. Ci en pe oto, kome aye dong oto, ento gin ma en obedo, pwonye pud bia ki i wi dano mapol. Ki dong ticce-ni obedo ka tine maber i kin dano, pwonyo pwony i kin dano, jo mumako bikonyogi. Ki dong amito agik, pien pe amito dul lok mapol, myero imi kare ki dano me cwalo kom lyel. Myero awac lok me agikkina ma tye i buk ma wakwano, buk me Carolok. Carolok curane abiro. Latit lok curane abiro. Latit lok curane abiro. Tyeng acel ki tyen abic keken. Ma kwane kit man ni, Bedo ki nying maber. Bedo ki nying maber ber kato moo me wel ma ngwece kur. Ki nino me to pa dano ber kato nino ma kinywale iye. Kato bedo ki nying maber i wi lobo-ni loyo jami me wel-gu, loyo cente, loyo lonyo mapat pat, loyo jami mukene. Nying maber. Gin ma amito waco boti aye ni in ka ibiweko lobo, ibiweko pi nying omegiwu. Nying maber onyo ki nying marac. Ci dano mukene ka oto, pe nongo nyinge obedo rac adada i kin piny. Ka dong dano owinyo ni dong oto oko, giwaco ngat oto ada guwac ci neno ka dong oto ada. Gicito ka i wi lyelle, pe ka koko en, ento ka neno ka ada dong oto. Wek adong aywe. I wish you had died long time ago. Pien pe ibedo akwo kwo maber. Kwo ma ikwo-ni pe omedo value mo i kwo. Ci alegana bot wan ma wadong eni wabed yelle mada me weko nying maber. Ki nying maber, meno aye gin ma pire tek i lobo. Ka tye gin mo ma in ma tye obal, en wek iyub wat-ti i kin Lubanga, i kin in ki Lubanga, iyub wat-ti i kin in ki lawoti. Ka dong nino me a dong oromo, ci iwoto dong labongo banya mo. Baibul bene waco ni. Ci Agripa obedo ka juko kaka cwinyi, obedo ka wero wer me juko, me pwony, me pwonyowa i lobo-ni ci dong bedo maber. Legana bot famili en aye kit ma Chief Justice owaco ni Lubanga omi dok ngat mo grandchildren or great grandchildren olo ngat mo gukub kor tic ma Lubanga tye ka ngeyo bene ni Lubanga tye winyo legawa. Rwot maleng. Lubanga opwoyi pi kwo pa ominwa ladit ma Lubanga opwoyi pi pwony ma en oweko i lobo. Jo muwinyo pwony eno-ni ma gumako gibedo konywa bene ka wakwo i wi lobo-ni me gwoko nyingwa wek waweko lobo-ni wek nying maber. Itel nyimgi ini ma kano kome oket deyo i nyingi, ki cadenne omedde ki pwonyo dano mudong i lobo. Alego man ducu i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Yomcwiny i wer pa Lubanga. Alego ni ka wadok walwod lok eni, kita wakwo kwede, kita wabedo kwede i kin dano ka ma Lubanga oketowa iye, wagwokke wunu. Mito wapwo Lubanga pi kwo pa laticce, en dong oywe ki i atwom me lobo-ni. Kombeddi wao i cawa ma myero wami. ma koni odong i ngec ki gwoko wele ma bino ka ribbe ki pacone, kacel ki atura ma waketo me nyuto mar ma nongo watye kwede i kome. Lubanga ye in ijol gin ducu iti kwede pi medo ker meri ki deyo meri pi Wodi ma con omiyo kwone pi larowa, en Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Opwoyo lacuk jo ma i kitwu, Father's Union ki Mother's Union. Olego dano dok kong cen lega mukene, lega ma dong kilego ni dong romo, wek watim oyotoyot. An lacuk me Father's Union Diocese me Kitwu, Diocese me Northern Uganda. Father's Union representative ka tye. Father's Union ki Mother Union, Diocese me Northern Uganda. Ngat ma cung pi Mother's Union peke. Jo ma tye ki aturegi ma guwoto kwedgi gang, individual wreath, ma tye ka dong peke ci wacito bot Ladit Chief Justice, Your Lordship, this is your time. Ka dong me agikki, Ladit Bishop. Kome tye poto kany. Walego dong pi familine, walego pi wadine, walego pi kakane. Walego ni mot ma in imiyo-ni wek odok opot i kom ngat mo i kinwa i acwiny kany wek omedde kwede. Obedo waketo lyel man i cingi ka gibikwanyo kome me terone i paco. In aye iwot kwedgi wek yik yub me kano kome. Walego ni wek otum maber. Deyo ki pak ki woro wek gimi boti, in ma imiyo kwo in aye ibedo ikwanyo. Dong gum pa Lubanga ma twero ducu, Won ki Wod, Cwiny Maleng obed i komwu ducu, wek nia bot lutinni ki nino.